Pahalo haji, ka sinan. Mambaco urang, datanglah kamari. Itu jo bareknyo pahalo haji. Pai wirid ka surau, manyumbang, basadakah, rajin. Alah barek lai kin, telepon ku ndak diangkek, jar baliak. Awak ndak awak baco, nah, banyak ado nan malekek tu kan dalam catatan kini tu. Ah, barek lai ka pahalo liak. Sarugo ni. Ndak sanang malekek, malapor ka Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, lapor, cek. Yaumul Mizan kacau. Kok takah ko model nak ado ka masuak narako surang lah, ya Tuhan. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, gadang indak dipuji gala, ketek indak diimbau namo, samo sakali nan disungkuik atok, nan ditanai lantai, nan dilingka dindiang, samo sakali ambo hormati. Puji syukur, alhamdulillah, kito aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan izin Allah, malam kini, sesuai dengan niat dan tujuan kito, rencana yang kito buek, yaitu memperingati hari kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kito diakui sebagai hamba Allah, umat Rasulullah yang kelak akan mendapat syafaat dari beliau. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada beliau, junjungan alam, Sayyidul Mursalin, akhir sagalo nabi, imam sagalo rasul, pemuncak seluruh alam, tak lain dan tak bukan adalah Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, dalam acara ulang tahun, bak kato urang kini, tradisi, kebiasaan tiap-tiap ulang tahun tu ado acara malagunyo, yo kan? Yo. Jadi kito ndak ado ketinggalan, itu sabalun kito ceramah, kito malagu lah dulu. Kalau awak ulang tahun anak awak, ulang tahun cucu awak, ado lagunyo lah. Abi makan puyuh, yo nah. Abi makan puyuh, panjang umur. Kan tu lagu nah. Jadi, wak, ulang tahun Nabi, wak, malagu lah, wak. Tapi lagu wak tadi barupo sanjungan-sanjungan kapado Nabi, puji-pujian kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, nah lah wak katakan tadi. Ha, nah. Mudah-mudahan roh beliau menyaksikan kito dalam memperingati hari kelahiran beliau kini. Sabab barang siapo yang manyampaikan salawat dan salam di hadapan kuburan Nabi, langsung roh beliau manjawab, "Salam alaika ya Rasulullah." Dijawab dek Nabi, "Waalaikumsalam." Dijawab salam dek Nabi. Dan barang siapo yang manyampaikan salawat dan salam dari kejauhan, dari tanah airnyo, malaikat mengutus, Allah mengutus malaikat untuk menyampaikan salam urang tu ka Nabi, dan Nabi mambaleh salam urang tu. Ah, banyak kito manyampaikan salawat, manyampaikan salam tadi, mulai dari duduak sampai badiri, manyampaikan salawat dan salam kapado Baginda Rasul. Nah, di pangka tadi dek Buya nak, itulah syarafal anam namo. Ah, itulah sapenggalnyo ya tu. Nah, biasonyo kalau mambaco syarafal anam tu, paliang capek 3 jam. Itulah mulai dari pangka sampai sudah, ah, itulah agak tagageh baco tu. Ah, tu tadi sapenggal tu. Baa mangko sapenggal tu, buat dek sakali-sakali mancubo, kalau di lamo-lamo sakali kok tapaso, sakali kok. Iyo, tu diraso-raso, ya, sakali. Sakali-sakali mancubo, langsuang bakukuah, tu sakali tu dah banyak. Jadi, layang-layang tangguang tu. Nah, tu. Ah, kok lai katuju dek amai-amai bisuak, dek apak-apak bisuak, awak muluik dari rumah awak takah tu. Nah, misalnyo nanti. Tapi awak iyo ndak nan sabanta, awak rengku nak ka lamo, awak kandak lah bisuak. Iyo. Nah, tu. Kan ndak ado awak nah. Iyo. Jamaah sado nan hadir satibo kan ndak ado. Alhamdulillah. Lah banyak awak nan modal. Nah, sabab ado sabagian ke lah mulai kalau urang acara. Jam bara ko lah mulai. Sarato bapikia-pikia, batanyo-tanyo, ya, katawan kiro urang lah mulai, ya. Nah, jadi mungkin wak mangaji ndak lamo-lamo dah, Mamai. Ndak apo-apo, ndak bisa lamo-lamo dah. Kaki ko ndak mau duduak lamo tagak dah. Ndak nan saparo jalan, ya, kursi ndak ado dari bawah dah. Nan kito harok dari junjungan tak lain dan tak bukan adolah syafaat. Apo nan dikatokan syafaat? Sentiang nan ka dibilai, kurang nan ka baliau tukuak, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami dek Nabi. Ka iyo diharok awak dengan syafaat Nabi tu nah. Harok awak dengan syafaat Nabi. Kok amalan awak antahlah. Kok lai baamal takana dek awak katiko lah tuo, sakatiko dulu alun. Ka bara bana lah amal awak. Salain daripado syafaat dari Rasulullah, deh, malu awak raso takana kalah nak masuak sarugo, Bapak Bapak Ibu. Kan ndak ado kami ni, ado main nak masuak sarugo dah nak. Ado barancana nak masuak sarugo. Iyo, iyo. Jan lai malu awak. Rencana baru. Salido pasa rang babelok, nak taruih jalan ka Bungo Pasang, dipandang sarugo elok, ka ditampuah maya malam kurang. Tak mungkin. Nabi Adam, inyiak Hawa dalam sarugo. Dalam sarugo. Mambuek kasalahan ciek, mamakan buah khuldi, buah larangan Allah, diusia dari dalam sarugo, ndak bapakaian, salai banang je dah. Jadi bayang-bayang lah. Awak alun tantu dah awak di ma sarugo tu lai, ka barancana masuak sarugo. Ma nan banyak salah awak pado Nabi Adam. Ha? Ah, jadi uruang salah ni awak nak masuak. Kok iyo nak masuak sarugo je, amai-amai jo apak-apak masuak pintu balakang, ndak usah pintu muko. Kok pintu muko ndak lolos. Tu sajo parbandingannyo je. Nabi Adam ciek buek salahnyo. Dari dalam kalua. Awak jak di lua, ka pai ka dalam, ma nan banyak salah awak pado Nabi Adam. Nabi Adam. Kok nak masuak juo, jan masuak di pintu muko. Mangicuah-ngicuah jak di balakang. Atau mungkin bisa. Ha? Iyo, ngicuah-ngicuah. Potong antri, ya. Ha. Kok di muko, lamo prosesnyo. Tanyo lah, lai bisa, Ngku. Tu tanyo lah, lai. Tanyo lah. Lai bisa pintu balakang awak masuak. Di mano ka masuak, Ngku, yang penting masuak. Di mano ka masuak? Di tingkok je. Di tingkok je jadi. Yang penting di dalam sarugo. Berarti yo kan nanti nak masuak sarugo, eh. Iyo. Capek lah, Mbak. Alah, ka mati capek je lah, main-main siko. Ni lo mati capek tu kalau nak masuak sarugo. Urang masuak sarugo ni, itu ya. Nah, jadi Bapak Ibu jamaah yang hadir. Kini kito memperingati hari kelahiran Nabi. Banyak bersalawat kepada Rasulullah. Barang siapo yang bersalawat kepada Rasulullah, diampun kesalahannya. Ditulis 10 kebaikan, diapuih 10 kejahatan, dinaiakkan 10 tingkek darajat. Bara banyak awak bersalawat tadi tu. Jadi, kok ado kesalahan nan lah awak lakukan salamo ko, dengan banyak awak bersalawat, mudah-mudahan abih. Kok ringan-ringan saketek timbangan kebaikan awak, dengan kito bersalawat, mudah-mudahan barek. Dengan kito memperingati Maulid Nabi, kini nyo saksikan dek Nabi. Ah, mudah-mudahan nanti kito dapek syafaat dari Rasulullah. Nah, nyo tunggu awak dek Nabi. Sabab janji Nabi tu takato lah, bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, kato Tuhan dalam Al-Quran, "Walasaufa yu'tika rabbuka dan sungguh akan Tuhan berikan kepada engkau, wahai Muhammad, suatu nikmat yang engkau pasti senang menerimanya. Nikmat yang belum pernah dilihat mata, yang belum pernah didengar oleh telinga, nan ndak pernah terbesit di hati indahnya. Pasti engkau sanang manarimo, yakni nikmat sarugo. Ah, kato Nabi, alun pueh ambo lai dek Tuhan. Alun sanang ambo lai dek Allah. Seandainyo ado je gak surang jamaah Suruh Tinggi ko dalam narako je. Bara ka sayang Nabi ka awak. Takah tu nan nikmat Engkau tawarkan, Engkau sadiokan untuak ambo, ya Allah. Alun ka rila ambo andaikan ado je gak surang umaik ambo di narako lah. Kan indak rugi no mamperingati Maulid Nabi kini lah. Takah tu sayang Nabi ka awak. Konon dalam suatu riwayat dikisahkan, nanti katiko batimbang doso jo pahalo tu, Bapak Ibu, disaksikan umaik dek Nabi. Ngimbau, matuak siko. Kok matuak pakai urang tu? Timbang doso jo pahalo. Elok ado lah. Doso banyak lah. Jadi lah takati-kati nak timbang di model ko. Rupo ampiang barek kapado doso, lah antah apolah doso nan dikarajo. Jadi kecek Nabi kok dipadia-padia sajo ko. Ah, mau barek kapado doso macam. Nyo naiak dek Nabi soroban cek. Tu lah barek sakapalo dia. Iya. Masuak ka sarugo. Masuak ka sarugo. Diimbau oleh surang lai. Mak siko, Mak. Tu malaikat indak ka manggia amak lah, dah, ambo nan manggia amak. Lah batimbang lah doso jo pahalo. Ah, indak. Basadakah sakian, masuak kin. Buek doso, mambaco urang ado lo. Babuek sudah lah tu kan, ya kan nak timbangan. Ah. Takati-kati, lampiang lah barek ka doso dah, apolah doso, dak lah tahu dah. Ditolong lah dek Nabi cek lai. Ado-ado sajo nyo masuak dek Nabi, mungkin kok pakai kapiah Nabi nyo masuak lah kapiah Nabi. Dia ado aja pagarak Nabi kan nyo masuak kin. Barek je kapado pahalo. Bu Haji kamari cek. Imbau lah Bu Haji. Ah. Pahalo Haji. Tak sinan. Mambaco urang, latak lah kamari. Tu jo barek jo pahalo Haji. Pai wirid ka surau, manyumbang, basadakah rajin. Alah barek lai kin. Telepon ku ndak diangkek, jo lah barek. Tu campak. Awak ndak awak baco nah, banyak ado nan malekek tu kan dalam catatan gini tu, ah. Ah, barek lah ka pahalo dia. Sarugo dia. Ndak sanang malekek, dia malapor ka Tuhan. "Ya Allah, ya Tuhan, lapor," cek. Yaumul Mizan kacau. Kok kacau malekek ko? Yaumul Mizan kacau. Baa kacau, Muhammad ambiak ulah. Kok takah ko model, ndak ado lah ka masuak narako surang lah, ya Tuhan. Ampia-ampia ka barek ka doso, anyo masuak kupiah. Ampia-ampia barek ka doso, anyo masuak sorban. Ma ado ka pauni narako lai. Protes malaikat, dipanggia dek Tuhan. Mai, ko mai. Lah bara urang umaik engkau, engkau tolong, Mai? Batigo lah nyo, cek. Sanu, cek, sanu, cek. Sangka lah, Bak, di malaikat. Lah, cek, tu, cek. Iyo, nah, lah, lah, nah, cek. Tapi Muhammad kan saulah, iyo, lah, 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 nah. Ah, kalah nanti kau malaikat lah. Ruponyo imbau umaik sadolah. Oi, umaik ambo sadolah, bakumpua, cek. Itulah bakumpua. Wak ka narako sadolah, cek. Inyo lah mangko banda ni, wak ka narako sadolah. Malaikat lah tacangang. Kok nyampang Muhammad ka narako tu, dingin api narako, kan? Batanyo Tuhan, kama Muhammad ka narako, mah kama tu lai. Pado umaik ambo masuak narako, bia ambo paliang dahulu, cek. Ah, ndak dek karajo engkau tu, malaikat. Ndak bagani bi Muhammad tu, ah. Jua ka dibaka umaik sakapia ko, lah banyak ko nyampang mamaik ka narako. Iyo ndak pandai ambo lai, mamaik, mamaik siko. Ndak buliah tarabo bana tu lai. Tolonglah, Maik, tolonglah. Tolonglah, Maik. Ah, iyo ndak. Tolong, Maik, kau surang lah, Maik. Ati iyo tu. Ah, tu nan dikatokan syafaat. Syafaat. Konon kabarnyo di dalam kitab Daqaiqul Akhbar ambo baco, di narako umaik Nabi Muhammad ko dijapuik jo baru. Takalo tamanuang-manuang Nabi Muhammad di dalam sarugo manikmati keindahan dan kenikmatan dalam sarugo. Bamanuang-manuang di bawah pohon yang rindang. Pohon dalam sarugo ko, Mai, sambia tagak bisa dipetik, sambia duduak bisa dipetik, lalok pun bisa dipetik. Ko keunikan di dalam sarugo tadi. Sadang sanang-sanang Nabi Muhammad menikmati kenikmatan sarugo. Di dalam pado itu, bapak-bapak, ibu-ibu, diimbaulah dek Tuhan malaikat Jibril. "Wahai Jibril." "Yo Tuhan." "Ndak taragak nak pai wisata engkau, Jibril? Ndak taragak pai rekreasi engkau?" "Alah, ka ma nan pai lunyo?" "Mancaliak Nabi Muhammad dalam sarugo, alah kau Rabbi ni, bahagia batin ambo Tuhan. Salalu salamo nangko pangorbanan, pandaritaan nan nyo tangguang dami umat, kini lah nyo nikmati pangorbanan usahonyo tadi. Sanang bana ati ambo," kecek malaikat. "Ka narako ndak taragak lai kau nak pai rekreasi," kecek Tuhan. "Walaupun Muhammad kekasih ambo, walaupun Muhammad pilihan, tapi ambo manimbang samo barek, ndak kau ingin tahu engkau batapo adil ambo mahukum, ndak taragak lai engkau mancaliak umaik Nabi Muhammad nan di narako je." Dapeklah dek malaikat Jibril ko tiket pai ka narako. Firaun ka narako. Pailah malaikat Jibril ko ka narako. Ditamuilah kawannyo sinan, panjagonyo, sekuritinyo di sinan malaikat Sabaniah ko, malaikat Malik. "Assalamualaikum, Lik." "Ah, waalaikumsalam, Lik. Ah, kaba, ambo dapek tiket ko, pai main-main." "Kama tu?" "Pai di ma ruangan umaik Nabi Muhammad kini ko?" "Oh, ruangan Nabi Muhammad. Di sinan lah, sinan lah." "Ka manga kau?" "Ambo nak pai mancaliak." "Oh, parah, parah, parah. Gawat. Gawat, pai parah," cek. "Iyo nak mancaliak, ambo parah," kecek tu. "Gawat, gawat, gawat." Akianyo pailah kin. Nyo antalah dek malaikat Zabaniah ko malaikat Jibril ka kin. Dibukaklah pintu di narako, di suatu tampek di mano umat Nabi Muhammad di sinan disiksa. Diperkenalkanlah dek malaikat Jibril tadi ko. "Wahai panduduk narako, wahai urang pandosa, lai tahu engkau sia ko nan datang?" Wah. Sia ko urang eh? Sagagah sarancak ko bana, ilang sakik dek mancaliak eh. Ikolah malaikat Jibril. Sia tu malaikat Jibril? Ikolah malaikat Jibril nan manyampaikan wahyu kapado Nabi Muhammad. Tasabuik namo Nabi Muhammad tu, tasintak umaik tu. "Oh, Nabi kami tu moh," cek. "Di mano kini? Lah sanang ko nyo di sarugo, lah lupo bana ko nyo jo kami, umaik kami." Ndak takandak, ndak doh ka malaikat Jibril ko bana urang. Jak di sinan, "Ya Muhammad, ya Rasulullah. Oi malaikat, di ma pun barado Nabi kami tu kini, di mano pun barado Muhammad tu kini, tolong sampaikan salam kami ka inyo. Tolong caritokan pandaritaan kami ka inyo, salamat dan sejahtera. Ndak kami upek, ndak kami sasali inyo doh, ya malaikat. Dakwahnyo sudah sampai, risalahnyo sudah tibo. Malang dek cilako, malang untuang kami. Tolong sampaikan salam keselamatan dari kami." Sabanta sajo rekreasi malaikat Jibril kini, Bapak Ibu. Lansuang sapulang sakali. Madok ka Tuhan, malapor baraso lah pulang. Tu baa malaikat? Lah ko engkau saksikan, alah ya Tuhan. Lah engkau liek Jibril, alah, tu baanyo. Di sikolah bimbang tumbuah, risau mandatang, galau malaikat Jibril. Galau. A nan nyo galaukan, baa ko sadiah engkau? Nan ambo rusuahkan, ya Allah, pesan ahli sarugo, pesan umat Nabi Muhammad sedang disiksa di narako. Inyo ingin sampaikan salamnyo kapado Nabi. Caritokan pandaritaannyo kapado Muhammad. Iko nan ndak tega ambo, ya Tuhan. Salaruik salamo nangko cukup sudah pandaritaannyo demi umat. Baru ka nyo rasokan lo kanikmatan sarugo. Iko lah nan ambo sampaikan. Ndak tega ambo doh, ya Allah. Eh, nan pasan sampaikan. Pailah malaikat Jibril ka Nabi Muhammad ka dalam sarugo. Litak tulangnyo. Yo ndak semangat sudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kau ndak semangat kau? Ndak sanang kau mancari ambo siko? Ndak sudi engkau ambo siko, kecek Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ko kok sanangnyo, susah urang nampak denyo, nyo ndak doh sanang lah. Ndak itu doh, wahai Jibril. Ndak itu doh, wahai Muhammad. Justru ambolah urang yang paling bahagia mancaliak engkau di sarugo. Tu baa kau rusuah sajo ka ko? Ambo rusuah lah mancaliak ambo. Umaik engkau Muhammad, apa umaik ambo? Lah nyo masuak dek Tuhan ka narako, tak sanggup ambo mancari Tuhan dan Muhammad. Namun inyo manyampaikan salam ka engkau, mancaritokan pandaritaan nan nyo tangguang, ndak bisa ambo doh, wahai Muhammad. Mintalah ka Tuhan supayo dibukakan hijab. Sakatiko itu hijab tabuka. Disaksikan langsung oleh Rasulullah. Umatnyo disiksa dalam narako. Sajak paningga malaikat Jibril rupo ndak putuih di lidah Nabi, di lidah ahli sarugo, di lidah umat Nabi Muhammad, di manyabuik namo Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Basalawat. Salamat ya Muhammad, ya Rasulullah. Nyo bae maratok-ratok dek umaik di narako. Lansuang tagak Nabi Muhammad dari kadudukannyo sakali, bapak-bapak, ibu-ibu. Tunggu ambo sinan, ceh. Cubo bayangkan kasiah sayang Rasulullah ka awak. Tagak Nabi Muhammad dari duduaknyo. Nantian ambo sinan, ceh. Jangankan di dunia, tempat beribadah, jeritan salawat salam ahli narako masih nyo pertimbangkan oleh Rasulullah. Tagak Nabi Muhammad. Badoa nyo ka Tuhan, di dalam kitab Daqaiqul Akhbar itu diterangkan, alun ado doa yang diucapkan oleh Rasulullah sebelum itu, dan itu satu-satunya. Kesimpulan doanya tadi, "Ya Allah, ya Rabb, qada dan qadar Engkau sudah berlaku, aku akui. Ketentuan Engkau sudah terjadi. Keputusan Engkau begitu adil. Lai buliah ambo mamintak kini lai?" Itu je. Dengan lindangan aia mato, dengan suaro yang serak, lai buliah ambo mamintak lai, ya Allah, je. Muhammad, bangkit. Ini surga bukan tempatnya sedih. Ini surga bukan tempatnya rusuah. Ndak ado pintak, ndak buliah, kandak ndak balaku dek, wahai Muhammad. A kandak engkau, a pintak engkau. Bacolah, kato Allah, ambo ka manjapuik umaik ambo ka narako je, silahkan je. Pailah Nabi Muhammad ka narako. Dicaliak sadolah bagabaian umaik. Sadolah, "Oh Muhammad, ambo umaik engkau pulo ko mah, tolong ambo ya Muhammad." Iyo memang urang yang akan dikeluarkan dari narako umat Rasulullah nan nampak. Ado dalam Al-Quran. Orang yang sudah dimasukkan ke dalam neraka, kemudian dimasukkan ke dalam surga. Ini salah satu syafaat. Kok kunun lah kunun di dunia ko awak manyampaikan salam dan salawat kapado baginda Rasul. Mudah-mudahan kito pun mandapat syafaat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kok iyo awak ulang tahun Nabi, ulang tahun anak cucu awak, ambo kue oleh-oleh nah. Jadi malam kini ko ado oleh-oleh awak untuak Nabi tu tasarah di awak lah. Nah, di ambo mungkin itu nyo panjang bana bangku ndak ado, meja ndak lah ado, dek panek ambo tagak awak je lamak mandanga kue lah. Ko ambo lamo-lamo dulu ya ambo beko. Demikian sajo dulu, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kito banyak-banyak ka baliau dah. Lah manyampaikan kaji di muko kito, singkek, padek, topek, copek. Nah. Kesalahan tadi apo dek copek monyo bakatongan iko? Lah, tu salah. Nyo makanan rohani tadi kaji. Bakatongan makanan jasmani tu monggo, eh. Nah, iyolah. Untuang-untuang kito hendaknya sapanjang panyampaian baliau tadi, urang nan mandapek syafaat dari Rasulullah. Amin ya rabbal.